集まろ。Artık ben de huzur bulacağım. Senin bir yerin yaralandı mı? Lakşa, yaralanmadın mı? Yaralandım. Hem de çok yaralandım. Bunu neden yaptın? Neden? Sen benim arkadaşımdın. Svara'yı sevdiğimi biliyordun. Yine de bize büyük bir oyun oynadın sen. Ben bunu sadece hayatım için yaptım. Ne söylediyse onu yaptım ben. Kocamdın sen. Seni sevmeye başlamışken sen bizim evliliğimizi bitirdin. Ve herkes sanki kolaymış gibi seni unutmamı söyle. Yine kurbanmışsın gibi konuşma. Çünkü sen... Bırak konuşsun Lakşya. Bütün gerçekler ortaya çıksın artık. Ragini'nin de konuşmaya hakkı var. Seni kaybedemezdim Lakşya. Seni çok seviyorum Lakşya. Bu yüzden kardeşimi nehre atarak öldürmeyi istemek gibi kötü bir şey yaptım. Kimse onu bulamasın diye. Çünkü sen benim aşkımsın. Ama sen beni kabul etmedin. Çünkü ilk aşkını unutmayı başaramadın. Peki benim ilk aşkımı unutmamı nasıl beklersin? Söyle. Kız kardeşimi sevdiğin için mi? Neden senle benim için aşkın kuralları farklı? Sana olan aşkım yalan olsaydı bugün sen ölürken bir şey yapmazdım. Bitti mi? Dinle şimdi. Ragini, beni sevmen yanlış değildi. Bak gerçekten çok üzgünüm. Kalbini kırıp durdum senin. Bunun için ne kadar özür dilesem de yetmez. Ama ben Svara'yı seviyorum ve gerçek bu Ragini, anlıyor musun? Svara'nın aşkımı kabul etmediğini biliyordum. Bu yüzden hayatınızdan çıkmıştım ben. Eğer beni öylece kendi halime bıraksaydın,
bir şey olmazdı. Benim hatam yüzünden Sıvara'yı neden cezalandırdın? Seni üzdüğüm için Sıvara benden nefret ediyordu. Çünkü onun için senden önemli bir şey yoktu. Hala yok. Bu yüzden seni sürekli kurtarmaya çalıştı o. Ama sen her seferinde hata yaptın. Sıvara ile aramızı yapman hataydı. Sanskar'la birlik olup aramızı açmaya çalışman da tabii. Sıvara'ya aşkımı kabul etmeye mecbur ettin beni. Bu da hataydı. Evet Ragini, seninle benim aramda fark var. Çünkü sevgilerimiz farklı bizim. Sevgim yüzünden ben hiç kimseyi öldürmeye çalışmadım. Ama sen aşkın için her şeyi yaptın. Yani sen masum değilsin. Masum numarasıyla bizi kandırarak iyi niyetimizden faydalandın sadece. Ve hiç düşünmeden bir sürü kötülük yaptın sen. Ama bir şeyi anlamamışsın Ragini. Öfken ve nefretin yanlış. Çünkü Sıvara ve ben, biz asla birlikte olmayacağız. Çünkü bunu sen yaptın. Bizi bu hale sen getirdin. Ama Ragini, ailen bütün bunları öğrendiğinde ne olacak düşündün mü hiç? Sana ne yapacaklar? Ayrıca seninle Sanskar arasında da çok fark var. En azından o hatasını kabul etti. Ama sen, sen bugün bile devam ediyorsun. Bugün bunlar olmasaydı kim bilir başka neler yapardın. Sanskar en azından hatalarını düzeltmeye çalışıyor. Ama sen, senin hatalarının sınırı yok. Kardeşine sırf aşkın için bu kötülükleri yapmaya hiç utanmadın mı Ragini? Ben oyun oynamadım ki. Benim aşkım oyun değil Lakşin. Onu sen olunca çok ciddiyim. Oyun oynadın. Hayatlarımızla oyun oynadın sen. Sadece ben mi oynadım? Neden seni ne kadar çok sevdiğimi göremiyorsun? Ragini, bu aşk değil delilik. Bu bencilliğine aşk diyerek aşkı kirletme sakın. Eskiden hep büyüklerini dinliyordun. Sonra bir anda işte bu hale geliverdin. Bu aşk değil delilik. Hepsini sadece beni sevmen için yaptım. Ne sevgisi Ragini? Sen aşkın için kardeşinin hayatını, annenle babanın hayatlarını berbat ettin. Hepsinin hayatı berbat oldu. Bunların yanlış olduğunu hiç düşünmedin mi? Hayır Lakşya, benim aşkım yanlış, yanlış değil. Yanlış Ragini! Bu söyleyeceklerimi eski Raginim olsaydın kesinlikle söylemezdin. Çünkü o çok iyi bir kızdı. İnsanlara sadece sevgi beslerdi. Ama bunu tanımıyorum. Tek bildiğim şey seni asla sevmediğimdir. Seni daha önce de sevmiyordum ve asla sevmeyeceğim. Ayrıca çok mutluyum. İyi ki daha ileri gitmemişim. Yoksa kendimden nefret ederdim.
Hatta gerçek olan şu Regine. Sen kimsenin sevgisine layık değilsin.